Halo. Halo. Ki horódde? Boi táki. Hé? Boi táki. Accá, haré sói gorón né? Haré sói gorón. Te, iya, mane raitta gúm zatte tui boi res gorí ala haré sói goródde? Gúm zagói. Sára din ki hon? Hé? Kenne? Hon ki aibo hoiye? Tala, gúm no zai boi táiktos fare, tui raitta hon no aibo holla. 12ta baze bála. Ó, no, honikka to sára giya fai, falla talla, boi ri falla do. Hoibar ni abar bafore ri abbu sur halai maille. Biccác gorí. Na, na, ragge hindilla hol no, berai no, sur halai no. Hoiyé, eçé tin sair zon no hoiyé de, ini noni hoiyé de. Hol ói giyé, holla beçai no, giya beçai, beçalla hoiyé de noni. Ó. Tui ni naki hone hoiyé de noni eçé. Hono tin sair zon asé de eçé, hono zone hoiyé, to hámaká añí fúinni de boile. Ar maro goi na toi, beçalla hol óile engori. Beçai no faile ki goríbo toi? Tar maye hoiyé de lilla, uggúa kol de no de, kol haçi giyé de, thiañ nai de, kol haçi giyé de. Abbar thiañ bóra goi de, ar to thiañ bóri abbar kol di de, aijja ezul thiañ de no di, duan mar thiañ nai de poketor mazé. Ettor guccí de zilla hoiyé lilla goribi de né? Guccí de zilla hoiyé lilla goribi. Siya hoilla goribi de. Amar mone hoó de lilla mone hoó de lilla goribi de. Ar to mone hoó de lilla goribi de, tolla na tui ya hoilla goribi yián hoó na. Tor maye, tor boin ibe hoiyé de lilla goribi de né? Te hoilla goribi hoó na? Halo. Te hoilla goribi hoó na? Te hoilla óile goribi hoó? Hoilla óile goribi. Recording gori gori 12 mac dóri gori dise, ei din. Hore. Itti fai niki? Ó gan bojje de ni loi zai no fari de, bidi gan banai bolla, Allah, Allah. Serial ma loi zai no fari de gan. Ani gan ini re share kori to. Gan, gym gori bolla, aisa loi, gym goron. Tui beggún goijjé de na to. Ya tui eri di felaile gori di, sari dile ham céc to. Za gora foribo ta goijjé to. Tui zodi sari, tui zodi sari dile, tui sari dile ar tui eri dite somosya nai re ar. 12 mac eri felaile eri dite. 12 mac eri dite. Etolla ani tar ma babar hotá dóri eri di fela de bála. Eri no dile tar mare beci diyo de no nilla hoó de. Tar mare cíyai no dile tar bóni bare to cíyai diyo sanne nilla gori hoó de. Ó tui yián hoilla goribi hoó tóile yián. Tui songori biccác di faribi né ze tar ma, tar ma tara hoiyé dilla hono kessú no goribi buli. Hono ma baf no lage. Aññí de no faré, gal sal gorí de to. Aññí de no faré to. Bormac din tui no aiyós de teleng gorí diri. Toré bar bar hoói de no ni, tui no aiyós de teleng gorí de, tui no aiyós de teleng gorí de. Tui no aiyós de teleng. Bar bar hoói de, tui no aibi, toré goijjum, tui no aibi, toré goijjum. Aibálla kobul kó no hoór. Tui kobul no hoór de, tottú deri di felaise mone hoó, etolla eri. Bormat zorgói hoór de no. Tui no aiyós de. Kalore siri zanor de, no aiyós de toi. Kalore siri zanor de no ki? Hó aiyós de toi. Hodin aibo hoiyós de. Kurban giyé de hoóñtte. Kutualon oi beraite aiyór hoódde aijjó de eçe. Tottú ki de? Kettali bon no de naki? Neili de no fare to, enko goror eçe. Neili no fare de zagattú funu gola daino ere. Zeçé gom, zeçé gom lage, eçé ano foribo toi. Tor boin tarattú gom no lager buli hoór, añárattú bena haçe hoóde, luma gom no lager hoóde. Tor mare iye hoóde. Kal no dito hoó hoóde eçé. Gom lagibo ki ar? Duk gori cíkai de, etolla hoiyé diri de. Cíkai no dile tui aró song gori beci de, tui tara. Hé, tor hone ki ar salla no dori ar tui mane ki sói gori, imandari gori biya goribi de na song gori beci de tui. Tui no aiyós de aibo hoi, aibo hoi, beraite aibo hoi, no aiyós de toi. Maincóre eto boki doki gora. Tui gom no lage de ni ar, tui biya gor, cúndor gori uggwá biya gor. Bála no lage, hoddé no ni, etolla ni goródde. Honokkán hoilé mottor no faijjum, no goijjum hoiddé no ni. En hoi siri siri juab dodde no ni toi. Tui zodi Ín tolla, Allar kosom, añí tolla buli ín gorí de, cúdu tor harone. Engori cótani goille, engori giya, mane ekka monor maze buzon táibo falla, mane añí asu asu cótani gorí de. Cúde ín asu asu gorat táki de, mane ki, ín dekiyóre mane buzon táibo falla, hono kessú goribo falla, mane ki. E tui en goródde tolla añí toré fún maitto sai de, cúna guni. Honokkán hoilé añí no faijjum hoidde, no goijjum hoidde, siri siri juab de, tolla añí gorí diri. Tolla añí fún maijjum hoilam niki? Are in dahá, tui daháile añí toré fún maijjum hoilam niki? Dahái no farim hoi juab to dos toi. Kiyá no goribi diri? Inda hoilé hoilé biya no goribi diri, óine ni? Óine? Dahái no hoilé biya no goribi diri. Te hoódde? Te ehón hoiyós de? Toré añí ki hoiyí toi? Biyar fañçor mazé de boiccó, ze cómor mazé boibi neká gorá de, cómor mazé de añí toré kobul no hoiyum hoi juab di di. Toré giya gorí beçai aijjó niki? Tolle batpari gorí de niki ene? No dahái faille no dahái tui. No dahái faille to tor kuwali nil. Badmaici de tui, tui gorór de to lari. Añí ki gorí? Edún hono horé ya tar ma, ya tar guccí tiyar fusala dóriyaré mani, e tottú haz, hono haz goittó mon no hoó dire na. Hé? Cúndor gorí hoó, buzá no zar, disturb gorí, cúndor gorí hoó. Hé? No buzí. Te honikka hotá. Te honikka hotá dóra no foille, hoó no foille, tui ki gorí faribi yián hoó ya. Te tui ki, te añí to nito no accón, te tui ki goribi? Hé? Tui aibi né? Halo? No matos ká? Halo? Toi goitté óile ar no hois. Mator de no nole tottú. Kenne? Ki hoódde tui? Foila hoilla maittíli, yá hoilla mator toi. Bála dori gorí honó giya nái, buijjó né? Dur gorí giya goríbar honó ar nái, buijjó né? Tore etókkal foijjonto ki fuzi fuziyóre kol di diyóre, fot dóri dóri tore giya gorí diyé tola ni, tin bar de fit bor de, eça magi hottú. Kol hondi maijjós eça sudir beça goleni. Yá tui aibi né? Kenne? No buzí. Hoçé aibi de? Eçé hoilé? Ó nam nái né? Hoçé aibi de? Ó kutuwala hoçé aibi de, haré eçé aibi de? Bosór furailé né? Naki honó zommoilla aibi de? Yá binne honó kessú gorí faribi né? Saiban, saitam. Yá faribi né? Hé? Faron né? Ar beci, ar sin tin bondo faile kessú no hois, faile añáre abar. Sin tin bondo faile añáre kessú no hois, faile abar. Honó din, sin bondo faile. Honó din tara kula tula zaile abar kessú no hois, tóile. Biya goittó mon no táile kessú gorí no faribi de náki? Biya goríbar acá tákile to sóngunnan beggún gorí faribi. Aññí tolla óile tui añálla koi no faros toi. Aññí zodi toré hono kessú no goittám, tui añáre, tui toré hoi faitté, tui añáre to sóngunnan beggún goráiyas. Tui eilla koi gorór. Eén hoiyóre tottú mone hoó de eilla hoi faitté. Yá tui hono kessú gorí faribi né? Ar no matos ká? Hello. Hello. No matibi? No matile dorhar nái ar. Mani ki mani? Illa gorot de solla eri. Nizam mari takot de no ni. Etto engur gail di kiyólla. Te nizam mari takot de no matot de tolla no ni. Dorhar nái táile. Mane hoó de illa gorí farar kiyólla dorhar táibo tolla eri. Ki goillám de mane seddin? Dorhar nái buli hoó. Guccí thíya hoó de no toi, mane hoó de illa. Ille tohón tui ar kessú no goríbi. Mane? Yá hoiyó de duror mazé hono ar kessú no goríbi de no ni. Yá, eddur ma bari juab dodde na. Juab diya no óile tui hono kessú gorí no faribi de na. Aññí toré kessú no goijjum, tui dahái faribi né? Bari hoóte di yián, aññí toré sai, tui añáre sar. Aññí tor ikká, tui añár ikká. Te aññí zilla hoilla tui zui gorí no hoile tui biya gorí no fari. Biya no goríbi de tolla aññí kessú gorí no fari, hoi baiththá juab dibi, dodde. Tui na, baiththá juab dile to tui na gun dulai, tui kessú gorí no faribi hoile. Aññí to hono tor fosai bola, hono tor borbad di bola, hono e sisteme in goittó hoijjó no to. Tui no faribi hoi juab do. Tui hono kessú gorí no faribi hoile. Tor etó zehón hotá hoiyé de hono kessú gorí no faribi hoi juab do, dóri gile ta tui keén laibo? Aññí tui hoó sai. Hello. Nizam mari táko ba. No matibi. E mobail ma thiañ dun no bori. Tui nizam mari tábi ek gonta bade ehón hotá hoibi, en gorí bela ehón thiañ bori dilam de no to. E somot mazé kol haçi táile ki hoibi ar, juab ki dibi?